gunv mbuo maaih camv maaih zoqc mbu'ziex, mbuo daaih lomh nzoih zueiz jienv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic ih hnoi bun mbuo maaih nauc nyitc, ih hnoi mbuo lengc jeiv haic nyei hnoi bun mbuo jangx taux mbuo nyei Njoux Ziouv nangh. Mbuo longc norm hnoi yaac longc norm qangx bun mbuo nyei kuv ziangh hoc yiem Tin-Hungh nza'hmien, dongh ninh nyei Dorn nyei sieqv lomh nzoih duqv nzuonx daaih yiem singx dinc, mv gunv gox lunx yietc zungv yiem Zaangc Diex nza'hmien weic jangx taux norm hnoi benx lengc jeiv nyei hnoi. Korv-fiqv dongh maaih deix ninh mbuo mv duqv daaih. Korv-fiqv dongh maaih deix mv duqv haiz, yaac korv-fiqv maaih deix dongh haiz liuz yaac aengx haiz. Aengx maaih deix coqv haiz benx siang daauh nzunc, aengx maaih deix yaac benx nduov maiv duqv haiz jiex. Zeiz nyei. Aengx maaih deix yaac korv-fiqv bun ninh mbuo ih hnoi dongh wuov mv duqv buatc yaac mv duqv haiz nyei hnoi, dongh nauc nyitc nyei hnoi, mbuo korv-fiqv bun ninh mbuo oc. Hnangv naaic, ih hnoi se benx mbuo nyei Njoux Ziouv paan nangh nyei hnoi, mbuo baamh mienh funx daaih dongh naaiv norm la'baaix nyei ziangh hoc naaiv, se doix zuqc naaiv norm qangx. Aeqv, ninh mbuo baamh mienh zorqv maiv hiuv duqv yietc nzengc dongh wuov haaix norm hnoi, haaix norm วันที่ dongh mbuo nyei Njoux Ziouv paan nangh. Mv baac ninh mbuo ginv daaih dongh naaiv norm qangx naaiv benx longc jienv nyei qangx weic jangx taux mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh ninh paan nangh weic mbuo nyei jauv, bun mbuo ih hnoi mbuo oix haiz nyei jauv oc. Se naaiv se mv benx siang nyei, mv baac yiem 2000 hnyangx jiex daaih nyei Ging-Sou nyei waac, weic zuqc maaih zorng-zengx nyei waac, weic zuqc maaih yietc zungv Tin-Hungh nyei bou ganh buatc jienv, ninh mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc liuz, m'normh duqv haiz liuz, buoz duqv hluo liuz, yaac caux ninh mbuo ganh duqv mangc jienv Yesu ganh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic liuz, yiem naaic cuotv daaih nyei hnoi ninh mbuo zuqc buangh zuqc ziex nyungc nyei kouv liuz aeqv, dongh ninh mbuo duqv buatc Yesu ding jienv yiem ziepc nzaangc jaax liuz paan nangh daaih liuz nzunc hnoi nor, ninh mbuo yie buatc liuz, o, dongh mv nzunc aqv, dongh gorngv ninh gorngv zien nyei jauv bun yie mbuo duqv buatc liuz, ih hnoi mbuo cingx daaih lomh nzoih zuangx sai-gorx aengx jiez gorn fiev, fiev daaih liuz cingx daaih faaux njiec daaih bun mbuo duqv buatc duqv haiz. Hnangv naaiv nor mbuo lomh nzoih daux gaux liuz nyei waac caux mbuo baamh mienh nyei waac maiv dongh. Liuz gorngv bun mbuo baamh mienh maiv mengh baeqc, baamh mienh hnamv mv mengh baeqc zoux hnyouv ga'naaiv hnangv nor. Weic naaiv hungh jaa cingx daaih bieqc hnyouv gorngv ninh gorngv waac maux. Yesu gorngv waac maux, meih hnangv nor yie mbuo longc 40 hnyangx ceix norm buoqc zaangc nyei biauv. Meih hnangv nor gorngv cuotv daaih buo hnoi meih aengx haih zoux daaih bun yie, aengx haih ceix duqv jiez sin daaih. Hnangv nor naaic meih bungx waac maux ninh mbuo qiex jiez haic ninh hnangv nor zoux buo hnoi lungh ndiev, hnangv nor naaic gorngv duqv norm buoqc zaangc nyei biauv. Cuotv naaic liuz zinh ndaangc maengx nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem Yonaa nyei maengc, bun Yonaa bieqc domh mbiauz nyei ga'sie buo hnoi gu'nyuoz, oix bun mbuo baamh mienh oix buatc taux Yesu hnangv nor paan nangh. Mbuo baamh mienh yaac maiv bieqc hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh nyei za'eix yiem tin-dorngh zoux nyei za'eix bun mbuo baamh mienh mangc, baamh mienh zieqv maiv duqv, mangc maiv buatc, maiv mengh baeqc weic zuqc zoux hnyouv. Mbuo baamh mienh hnyouv nzuotv, mbuo baamh mienh maaih zuiz nqaeqv jienv. Da'faanh maaih zuiz nqaeqv jienv nyei jauv naaiv zoux bun mbuo baamh mienh maiv haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Maiv gunv mbuo ih zanc mbuo zueiz jienv naaiv mbuo yietc zungv naaiv mv baac maaih deix corc aengx haih mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac fih hnangv. Se weic zuqc mbuo baamh mienh mv mengh baeqc taux gorngv Tin-Hungh ninh hnangv haaix nor zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh nyei za'eix ninh nyei oix bun mbuo baamh mienh haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei qaqv, ninh oix bun mbuo hiuv duqv. Se weic naaiv ih hnoi mbuo mangc taux nyei sai-gorx mbuo ninh zoux nyei jauv bun ninh mbuo hnangv nor haih bieqc hnyouv oc. Zoux ninh mbuo haih bieqc hnyouv. Ndaangc zinh ninh oix mbuox wuov deix ninh gorngv, mbuox Bide caux ninh nyei yietc zungv sai-gorx mbuo, ninh gorngv, Yie oix zuqc bun baamh mienh dorh mingh maaic aqv, zuqc mingh daic, yaac zuqc maaic. Liuz ninh mbuo mv bieqc hnyouv hnangv nor, meih zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv, meih caux yie mbuo yiem jienv hnoi-hnoi muonz-muonz. Haaix zanc zueiz jienv yiem haaix norm dorngx meih caux yie mbuo zueiz. Haaix zanc nyanc hnaangx meih caux jienv yie mbuo nyanc. Haaix zanc meih caux yie mbuo bueix yiem haaix norm dorngx meih juangc jienv yiem. Hnangv nor dongh yiem meih ganh gu'nyuoz naaiv maaih haaix dauh dorh meih mingh maaic? Yie mbuo za'gengh hnamv mv bieqc hnyouv yiem naaic gu'nyuoz. Ninh mbuo ganh nyei guanh 12 dauh sai-gorx yiem mbu'ndongx naaic, fatv-fatv nyei Yesu nyei naaic nza'hmien naaic. Dongh mv deix ninh gorngv, dongh mv deix naaiv maaih dauh oix dorh yie mingh maaic liuz, mv baac yie oix mbuox mbuo oc, yie daic yiem ziepc nzaangc jaax, mv baac yie oix zuqc panh nangh yiem buo hnoi gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv mengh baeqc ninh oix nangh. Ninh mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv ninh zoux hnyouv gorngv deix waac, weic zuqc mbuo baamh mienh nguaaic-nguaaic zueiz jienv naaiv se gorngv mbuo haaix dauh gorngv cuotv haaix joux waac, yietc zungv daaih mv bieqc hnyouv fih hnangv nyei. Yie sienx ih zanc mbuo zueiz jienv naaiv yietc zungv fih hnangv nyei, se gorngv mbuo hnangv nor gorngv, baamh mienh mv maaih yietc dauh haih bieqc hnyouv mbuo gorngv nyei waac. Laaix guaih yie ndau gorngv cuotv joux ganh nyungc waac daaih, mienh yaac hnamv mv mengh baeqc, yaac mv hiuv fih hnangv nyei. Mbuo ih zanc mbuo mangc ganh Ging-Sou nyei jauv nor, bun mbuo haih zieqv duqv gorngv mbuo baamh mienh naaic nduov hnyouv nzuonx mangc mv buatc. Mbuo ei mangc Ging-Sou nor mbuo buatc ninh mbuo zoux hnyouv mv mengh baeqc hnangv mbuo mengh baeqc, weic zuqc mbuo maaih sou gan wuov zanc nyei ziangh hoc ziouc hnangv mbuo nor, mv maaih sou gan nor mbuo ziouc mv mengh baeqc nyungc aqv. Se gorngv youh ndau, ninh guaih ndau gorngv cuotv daaih gorngv maaih dauh mienh, yie zuqc mingh daic aqv naaic. Hnamv gengh hnamv mv tong zoux hnyouv hnangv nor, maaih jienv mbuo yietc zungv yiem naaiv, naaiv juangc jienv dorngx yiem naaiv hnangv nor haih benx mingh duqv oc. Mv ginx mbuo naaic dongh Yesu nduov, ninh gorngv, yiem meih mbuo mbu'ndongx yie maaih dauh meih nyei gorx-youz, dongh wuov mv nyiemc yie buo nzunc. Dongh mv deix jauv naaiv, Yesu ganh duqv mbuox ndaangc deix cuotv yiem Bide nza'hmien. Liuz aengx maaih dauh sai-gorx gorngv, yie mv duqv hluo ninh nyei cang-kuotv nor, yie gengh maiv sienx ninh. Yie gengh maiv sienx ninh weic zuqc yie hiuv duqv gorngv ninh mv haih benx cuotv hnangv naaic. Yie mv sienx duqv gorngv ninh haih benx cuotv hnangv nor. Liuz Ziouv Yesu cingx daaih hinc bun ninh buatc, Tomatv duqv ganh nyei buoz hluo liuz, lomh ninh nyei cang-kuotv liuz, hiuv duqv gorngv zien aqv, naaiv za'gengh mbuo nyei Njoux Ziouv aac. Mv ginx, mv baac yiem Yo^han Sou 21 zaang da'1 mingh taux 14 yiemc, ninh hnangv nor dorh mbuo haih mengh baeqc yiem naaic oc. Yiem da'1 yiemc ninh gorngv, naaiv deix sic cuotv liuz. Dongh naaiv deix sic cuotv liuz se yiem dongh zinh ndaangc, dongh 3 hnyangx gu'nyuoz maengx Yesu zuqc hoic zuqc buangh ziex diuc mbuo saauv mv sienx nyei naanc zingh yiem ninh nyei maengc. Yiem 3 hnyangx lungh ndiev nyei ziangh hoc aeqv, dongh mv deix dorngx aeqv, Yesu zuqc buangh mv deix kouv naanc camv jiex yiem lungh ndiev, zuqc buangh ziex diuc nyei jauv, zuqc gorngv saauv mv sienx nyei jauv aqv, dongh naaiv deix sic jiex liuz naaiv. Liuz aeqv, ninh cingx hnangv nor gorngv, Yesu yiem Ti^mbe^lietv koiv-dorn hlen, aengx hinc nzunc bun ninh nyei sai-gorx mbuo buatc. Jauv-louc se hnangv naaiv. Dongh mv nzunc benx da'faam nzunc Yesu hinc bun ninh nyei sai-gorx mbuo buatc, benx da'faam nzunc. Yiem naaic Yo^han Sou 21 zaang da'1 yiemc mingh taux 14 yiemc naaiv, benx da'faam nzunc oc. Naaiv bun ninh mbuo duqv buatc. Da'nyeic yiemc ninh gorngv, maaih mv deix zorng-zengx mienh yiem wuov duqv buatc nyei mienh, benx zorng-zengx nyei mienh se maaih Simon Bide caux Tomatv, dongh mienh heuc Sung Gu'nguaaz wuov dauh, maaih yiem Gaa^li^li Saengv, Kaa^naa^an Laangz wuov dauh, Naa^taa^naa^en caux Se^mbe^ndi nyei i dauh dorn, aengx ganh maaih i dauh sai-gorx caux jienv yiem wuov. Dongh mv deix yietc zungv benx zorng-zengx mienh. Dongh norm hoc Ziouv Yesu zuqc ding liuz ziepc nzaangc jaax daic mingh panh nangh liuz aqv. Ninh mbuo buatc Yesu panh nangh liuz aqv, haiz nyei haiz liuz aqv. Mv baac mv nzunc hnoi dongh ninh mbuo haiz gorngv mv deix sic jiex liuz aqv, sai-gorx mbuo nzauh daaih. Ninh mbuo nzauh daaih liuz, ninh mbuo yiem zunv nyei, yiem haaix yiem zunv nyei, se weic zuqc gorngv mbuo nyei sai-diex daic mi'aqv. Mbuo nyei sai-diex zuqc leih baamh gen mi'aqv. Hnangv nor bun yie mbuo, mbuo lomh nzoih duqv yiem zunv. Hnangv nor zoux haaix nyungc oix zuqc yiem zunv? Yietc, i, buo. Yesu panh nangh mi'aqv fai? Sienx panh nangh mi'aqv. Yesu panh nangh mi'aqv fai? Yesu sienx panh nangh mi'aqv. Yesu panh nangh mi'aqv fai? Sienx panh nangh mi'aqv. Maiv nangc mbui. Yesu panh nangh mi'aqv fai? Sienx panh nangh mi'aqv.